si langthak chotpo. Ante sir, patumi adap kangthang apor nampi na kopi kopuson pensi kithidun? Dak Naharsola Orang Bosti ladak neli beat office under lo. Nelitum atumi adap 7 baji ladak agaonbura si nang call iklo, je ingnar thilot. Son son koson pen lone pulo. Nelitum staff kadokave 7:30 baji ne 8 baji along damlo. Adim thekdam longlo. Anke ingnar abangke thitangsi thek-ang longlo. Koson pen ne pu aphi FIR pilo. Anke hala veterinary doctor atum aphan ta inform lo, latum Diphu pen nangledet selo, 11 ne 12 alongsi nangle, baji alongsi nangle ronglo. Parke latum tobe aju matsi postmortem report abang nangtekanglo he. Je dak ketok ateng ke sining ame kero pen. Hala ekedin angbong sining ajulo te ekdom tomon arve sining bilak dopik mati di, laso apot. Nelitum Golaghat Forest atum nangcherapdunlo, Golaghat District Forest atum ta athe Bijuli Reserve ke 100 meter bak si dolo, spot pen. Ini ke laso nangpi la, ini ke pregnant pusi pu, sir. Ini lapu lang ke lasi koson ahok, ko-an ahok lang. Ahok lo, athe kadokave dak media jokjak dolo rong isi atum ta nangcherapdunlo, adap aphi postmortem kuri theklonglo aso kedolo. Aso ta thi-iklotlo he. Ante la postmortem report along ke lightning apot pusi. Lightning. Paklang. Lightning strike. Sining ame kero. Ante ako ithi alam dothulang. Hala reserve akungkung kedo arong aso atum pen birta nangkepi ateng putangte, nanglitum haladak mane duty chiklemkle pusi nanglitum aphan akor kipi do, lasi labangso aphuthak nanglitum ko-an pi do puji. Labang ke duty klem ingnar atum ke abangsi adap kangthang. Baji 1 to baji 4 adak. Ke la-an ke nelitum ta tong helo thuving dak pen, neli office pen ta helo ving. Ke dunpo hi dunlo te hai dam rong duty po ke methang department vehicles ta ave. Ke methang personal gari pen ta ingdai he mo. Tovar ta hingnopi. Masi le apor teng le duntong thekthedet duty lo. Tangte hala, jitu laso kesung kephovek mate ahem ari kenahok atum aphan pine nangtum department ahin pen akerap do ma, ave ma? Akerap mane compensation pu dodo, alangtum hem hingnolo pu photo nelitum endam damlo he. Anke alangtum aphan thanpo documents joma nangpo, dak neli office dak pen forward po, range office, range pen division office. Ante hadak pen ako isi son alam dothulang, hadak pen birta kelong ateng pute alangtum, nanglitum aphan duty mate patrolling kevang lapuson nangtheklongle pinlang pu labangso aphuthak ko-an ho. Alangtum ingnar ahormu abang idun damlo te khobor longle, nelitum damde si dodo. Te nelitum ta la ingnar phelok duty ke kalidet, nelitum la tu thengpi kanghu atum ta dak lom dopik. Latum aphan tong che tackle pu ma ke ingnar. Te latum jongsi khobor long pute phone nang khobor nang call nang contact phitphedet titi. Pu nelitum ta apor teng. Ho adap kangthang si khobor long rong titilo. Acha, sir, la jitu laso la nampi ingnar kephalangno ahem amokha atum aphan haladak arat atum ateng pen pulote thang compensation ta longle lang atum ta pusi alangtum nang birta nangpachinidun. Alang ahok alangtum. Kisuman documents kiba chok-edet titi. Sorkari gaonbura pen pine lo chibantha pupa avedetji ba account number avedetji, o lahai chibonai lang pupa apot le bin titi bom. Bom ke nelitum ta incomplete documents ke nelitum ta pothai no dak titilo. Nang reject thudet titi. Chalo. Okay.